IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Si papanakil ngayon waras ti LGU Curimao, ititulong ti agrikultura kadag iti nasurok a walugasot a Mannalon, iti intero a munisipyo anang pasingked manen iti panagkumitna amang papigsa iti lokal a produksyon iti taraon ken mangpasayaat iti panagbiag dagiti umili a Mannalon. Nakaawat dagiti Mannalon ken benepisyaryo iti bukel ti bagas, hybrid ken inbred. Pagkondisyon ti daga when humus, abono para iti bulong ken abono para iti mula, 2100 ken 141414 when no complete. May nayon pay sa ngagasot upat apulo ket upat a napili a Mannalon ken benepisyaryo iti nakaawat met kadagiti fertilizer spreaders tapno makatulong amang pasayat ti kinepektibo ken produktibo iti panagtalon. Daytoy nga aramid ket saan laeng iti panakaiwaras dagiti inputs ti talon no ket di may sa daytoy a pagpunan dagiti Mannalon iti Curimao. Babaen ti pinangipaay iti nasken na suporta iti agrikultura kayat apabilgen iti ili dagiti Mannalon amang pasayaat pa iti apit da mapaado iti matgedanda ken makatulong pa iti nataltalged nga taraon iti ili da a Curimao. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.